respeitu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ha'u-nia respeitu mós no hakru'uk ba Sua Exelénsia Tenente Jenerál Lere Anan Timur, ne'ebé bele disponibiliza nia tempu hodi marka prezensa iha semináriu nasionál ida-ne'e. Respeitu mós ba magnífiku reitór, eis-reitores, estrutura tomak, vise-reitores, diretores ezekutivus, prezidente diretivu Tatoli ho nia estrutura tomak, alin estudante sira, distintus konvidadus, senhoras e senhores, dala ida tan, bondia ba ita-boot sira hotu. Mai ita basa liman dala ida tan lai ba Tatoli. Ita basa liman mós ba governu ho prezensa Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ho Tenente Jenerál Lere Anan Timur ne'ebé hamutuk ho ita hodi bele realiza ita-nia semináriu nasionál ida-ne'e. Atu hahú, antes bolu ita-nia oradór prinsipál atu mai iha palku, atu dehan de'it katak Timor-Leste restaura nia independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, i halo ona tinan 23. Ita hotu hatene, erói no eroína sira barak mate, no balu sei moris, inklui Tenente Jenerál Lere Anan Timur nu'udar um dos vivos heróis. Ho sira barak ne'ebé ha'u la konsege temi sira-nia naran, fó sira-nia moris tomak atu liberta rai ida-ne'e. No ohin loron, ita bele kontinua atu rona sira-nia mehi, saida mak uluk sira hakarak ba rai ida-ne'e. Ohin loron iha prosesu libertasaun povu Timor-Leste nian, sira sei nafatin ho espíritu ba povu nia moris di'ak. Dala ruma ita husu, tanbasá mak sira katuas ferik ona, maibé sei nafatin iha kbiit atu tulun jerasaun foun lori rai ne'e ba oin? Mai ita konvida lai. Ha'u konvida ita hotu hamriik hodi simu ita-nia oradór prinsipál, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, atu bele hakat mai iha palku leten. Halo favór bele hola fatin, Sua Exelénsia. Ba distintus konvidadus, senhoras e senhores, bele hola fatin. Bele tuur fila fali, halo favór. Dala ida tan, Sua Exelénsia Tenente Jenerál Lere Anan Timur, nu'udar moderadór, agradese ba Sua Exelénsia nia disponibilidade ne'ebé nafatin ho fuan boot atu fahe saida mak iha uluk ita mehi hamutuk ho erói sira seluk, ne'ebé to'o ohin loron ita sei nafatin luta ba povu nia moris di'ak. Ita agradese mós ba Tatoli ne'ebé iha mehi, reprezenta governu, liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, bele lori tema prinsipál ida-ne'e, konseitu Estadu no vizaun estratéjika ba dezenvolvimentu nasionál. Ita balu dala ruma rona ona husi ita-nia oradores nasionais sira, inklui Tenente Jenerál, ko'alia kona-ba konseitu Estadu, ko'alia kona-ba konstrusaun Estadu, maibé ohin loron espesiál ba ita atu rona didi'ak saida mak konseitu Estadu liuhusi ita-nia oradór espesiál. Ho ne'e, tempu no fatin ami entrega ba Tenente Jenerál Lere Anan Timur atu bele fahe ba partisipante sira tomak, distintus konvidadus ne'ebé ohin marka prezensa iha salaun ida-ne'e. Halo favór. Ok, bons dias. Em primeiro lugar, hakarak hato'o mós dala ida tan ha'u-nia parabéns ba Ajénsia Tatoli ne'ebé halo 9 anos. I ita ko'alia kona-ba halo tinan, ita fó parabéns, mas labele haluha, ohin loron ida-ne'e mós loron importante ida. Imi-nia avó, imi-nia aman, ha'u-nia maun, Xanana mós halo, hira? 19, eh? Oh, 79, ha'u halo. 79. 79. Di'ak, obrigadu ba DIT, ha'u mai dala tolu ka dala haat ona ne'e, i ohin ha'u mai tan dala ida, atu ko'alia kona-ba konseitu rua. Konseitu kona-ba Estadu, i konseitu ida kona-ba vizaun dezenvolvimentu estratéjiku. Primeiru, ha'u haksolok tanba mai hamutuk ho maluk sira-ne'e. Segundu, ha'u sente todan ba konseitu ne'ebé ke fó ba ha'u. Hanoin katak imi ne'e balu PD ne'e. Balu PD. Saudozu Lasama iha funu laran di'ak hanesan. Di'ak liu lakon títulu duké lakon nasaun. Ida lakon títulu mak ida mak ha'u. Ha'u lakon ha'u-nia títulu. Ha'u até CMA mós tramo la hotu. Tama funu, mas ha'u iha orgullu, onra boot, bele haree timoroan barak ne'ebé ke ohin manán títulu. Ami lakon títulu, maibé ita manán nasaun. Ida-ne'e maka importante liu. Entaun ida-ne'e maka lori ha'u atu ko'alia kona-ba tema konseitu saida mak Estadu, i Estadu ho dezenvolvimentu buat rua ke ligadu. La iha dezenvolvimentu, Estadu la vale. Estadu la iha, mós la iha dezenvolvimentu ba povu. Hanesan ohin ha'u dehan katak ita-nia maun Xanana ohin halo 79 anos. Ha'u konta uitoan istória ami na'in-rua nian. Iha 1982, ami na'in-rua iha meiudia boot, tuur hale'u, la fatik nakonu leupata, na'an fahi, kiar, ami han. Ha'u-nia kuñada ida mak ko'a ba ami han. Ami ko'alia, ko'alia, nia hatete ba ha'u: Lere, aban-bainrua ita-nia estrada ne'e alkatraun tenke hale'u Timor. Iha 82. Ha'u hanoin, 82, dalam aban ita ukun an karik. Nia ko'alia, ko'alia, depois ha'u dehan: Maun, maun ninia hanoin ne'e di'ak. Mas ita la hatene, orsida kalan ita mate ka, aban mate ne'e ita seidauk hatene. I aban-bainrua ema ne'ebé ke moris ne'e, halo tuir maun nia planu ka lae? Nia planu ka lae? Halo estrada hale'u Timor ne'e halo ka lae? Quer dizer, iha 82, la hatene se atu moris ka atu mate, iha ona vizaun estratéjiku atu dezenvolvimentu. Ita di'ak hakarak ko'alia uitoan kona-ba konseitu Estadu. Hanesan ohin ha'u dehan katak ha'u todan. Tanba ha'u nunka estuda kona-ba Estadu i kona-ba konseitu estratéjiku. Ha'u dala ruma ha'u bá WhatsApp, mas ha'u la hatene loke. Ha'u haruka ha'u-nia oan sira maka bá loke. Ha'u bá konsulta ne'ebá kria konfuzaun ba ha'u kona-ba definisaun Estadu i kona-ba definisaun konseitu dezenvolvimentu. Hanesan ohin irmaun Sekretáriu Estadu dehan katak intelijénsia artifisiál. Ohin loron ita sai baruk-teen ba estuda. Ita 1 mais 1 ne'e ita bá WhatsApp ka lae? Mas ita atu hakerek 1 mais 1 la iha ona. La iha ona. I entaun ne'e mós problema boot ba oan sira, ba bei-oan sira. Ne'e dezafiu boot ba ita. Ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan. Kuandu ko'alia kona-ba Estadu, ha'u dehan Estadu ne'e saida? Entaun, ha'u hanoin ba kotuk. Tanba saida mak ha'u halo funu? Tanba saida mak ema barak fakar raan? Tanba saida mak ema barak nia ruin isin lekar namkari iha rai-laran tomak? Tanba saida mak ohin loron faluk oan-kiak sei iha? Tanba saida mak ohin loron balu sei halerik? Tanba saida mak ha'u lakon ha'u-nia títulu? Se funu la iha karik ha'u ohin mós bele sai doutór. Bele doutór. Mas tanba funu ha'u lakon ha'u-nia títulu. Mas ha'u manán nasaun. Manán nasaun signifika katak buat sira ne'ebé ohin ha'u ko'alia atu harii Estadu ida. Ida-ne'e maka esénsia ita-nia funu ba libertasaun nasionál durante tinan 24 nia laran. Uluk, ita hotu-hotu hatene, imi oan sira dala ruma la haree, la koñese sé maka Malai Mutin, sé maka kolonializmu. Mas imi ne'ebé ke idade iha ona 40, 50 anos mai leten, imi koñese sé maka malai. Uluk ita-nia aman, ita-nia avó sira bolu malai metan, malai mutin. Sira-ne'e mak kolonialistas. Ita uluk Ita ko'alia kona-ba Estadu, ita hakarak iha ita-nia territóriu, ita-nia rai rasik. Porque Estadu harii iha territóriu ida nia leten. Estadu la'ós naran Estadu de'it. Uluk malae ukun ita kolonializmu portugés, dehan katak provínsia ultramarina, Timor ne'e provínsia ida. Indonézia mai ukun fali imi, la ukun ha'u. Ukun imi, dehan katak Timur Timur. Timur Timur. Mas ita funu, hasai tiha provínsia ultramarinu, hasai tiha Timur Timur, dehan katak territóriu ida ne'ebé ke livre i independente, ne'ebé ke nia Estadu harii iha territóriu nia leten. Ida-ne'e. Porque dala ruma imi liuliu oan sira ne'e, dala ruma ladún komprende, mas intelektuál sira. Hanesan ohin ha'u dehan katak ha'u sente todan, tanba imi mesak intelektuál doutores. Ha'u dala ruma reúne ho ha'u-nia dosente sira UNITAL nian. Ha'u dehan, ha'u ba imi ha'u sente todan. Tanba buat ne'ebé ke estuda ha'u la hatene. Mas buat ne'ebé ke ha'u halo, imi la halo. Entaun, kuandu ko'alia kona-ba konseitu Estadu, hanesan ohin dehan katak ha'u hateke ba kotuk. Saida mak Estadu? Porque konseitu ne'e, saida mak konseitu? Konseitu ne'e, se ha'u ko interpreta, ne'e dala ruma komplika uitoan, mas ha'u halo komparasaun de'it. Por ezemplu, imi jornalista sira-ne'e, hasai foto tanba ema iha, figura ruma iha maka, imajen ruma imi hasai foto. Se imi hasai de'it mamuk, sai mamuk. Ita-nia konseitu mós hanesan ne'e. Portugés dehan, é o reflexo do nosso pensamento, ita-nia hanoin subjetivu sobre realidade objetiva. Ita-nia hanoin, ita-nia hakarak ne'e subjetivu, ita la haree, mas iha. Entaun, saida mak Estadu ne'e konseitu, signifika katak konseitu ko'alia Estadu tanba Estadu iha. Konseitu funu tanba funu iha. Funu la iha karik konseitu funu mós la iha. La iha. Tanba ida-ne'e mak ha'u kuandu hateke ba kotuk, ha'u ho ha'u-nia esperiénsia. Estadu. Entaun ita funu atu harii Estadu ida. Estadu saida? Estadu republikanu ka Estadu monárkiku? Mas ita dehan ita harii ita-nia Estadu iha 1900 e hira? Ka 2000? 1975, kuandu ita proklama ita-nia independénsia unilaterál. Ne'e Estadu ona. Biar unilaterál, mas Estadu. Hatudu ba mundu katak Timor iha nia na'in rasik. Timor lakohi ema seluk sai fali na'in ba Timor. Na'in ba Timor tenke timoroan. Timoroan. Entaun ita harii Estadu. Dehan RDTL, República Democrática de Timor-Leste. Entaun Estadu ne'e ita bele dehan katak organizasaun polítika, jurídika, buat sira-ne'e hotu. Maibé ita dehan katak harii Estadu. Sentidu de Estadu mak saida? Porque Estadu ne'e la izoladu. Estadu nu'udar organizasaun polítika, jurídika, i nia maka monopoliza, monopóliu ba defeza i seguransa i violénsia. Ema seluk labele uza violénsia, só Estadu. Mas ita dehan, oh, afinál Estadu mosu ne'e atu halo ditadura ka nusá? Atu harii ditadura ka saida? Mas iha kuandu iha nesesidade, uza. Uza forsa. Tanba ne'e mak dehan katak polísia ho F-FDTL é o aparelho do Estado. Aparelho do Estado. Sira ne'ebá, kilat ne'ebé ke sira kaer ne'e, atu halo saida? Atu defeza soberania. Porque ita-nia Estadu ne'e soberanu, demokrátiku i de direitu. Estadu de direitu. Ne'e baibain ne'e imi hatene. Imi hatene tanba imi estuda, imi lee, mas ha'u rona, ha'u rona de'it. Ha'u rona de'it. Mas uluk iha funu, iha primeira Konferénsia Nasionál, ami rona. Maun Xanana ko'alia kona-ba Estadu, kona-ba direitu, kona-ba demokrasia, kona-ba liberdade. Entaun, ita-nia Estadu, Estadu ida de direitu i demokrátiku. Tanba la'ós monárkiku. Estadu monárkiku ne'e ema liurai mak ukun ka lae, ema rei mak ukun. Rei ka liurai mate, nia oan mak sa'e fali. Mas ita la iha, ita-nia Estadu demokrátiku. Entaun, iha Estadu, iha governu. Governu ne'e saida? Governu ne'e maka administra, jere Estadu. Estadu. Porque Estadu de'it, governu la iha mós, ita hanoin katak ita ne'e la hatene, ne'e la iha sentidu, la iha sentidu. Entaun, governu nia papél mak ida-ne'e. Administra i jere. Jere. Por ezemplu, ita iha ita-nia tribunais, ita-nia iha governu, ita iha parlamentu ne'ebé ke halo lei, governu ne'ebé ke jere, saida, situasaun interna ita-nia rai-laran, sira-ne'e hotu. Ne'e maka governu, Estadu. Governu, Estadu, ita dehan katak jere, ukun ne'e ukun saida? Ukun povu ida. Ukun povu ida. Ukun nasaun ida. Porque konseitu sira-ne'e ne'e, kuandu ita la hatene, dala ruma dehan buat ne'e hanesan, mas afinál buat ne'e la hanesan. Nasaun signifika povu, ita dehan katak povu, populasaun. Ne'e uluk ami iha, primeiru ami diskute kona-ba konseitu sira-ne'e. Diferensa iha povu, populasaun ne'e saida? Iha diferensa ka lae? Povu ne'e iha nasaun ida ninia ema. Ke iha direitus, iha valores. Ke submete ba Konstituisaun ne'ebé ke regula. Por ezemplu, ema portugés ida mai iha ne'e, só nia, saida, nasionaliza. Ka sai nasionalidade Timor, nia bele pertense, faz parte povu Timor. Mas la iha, nia la'ós povu Timor. Nia simples populasaun. Simples populasaun. I entaun ita-nia governu iha ne'e saida, para haree ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ita dehan hanesan ne'e, ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu estratéjiku. Entaun ita-nia povu ne'e hein hela, Estadu harii ona. Ita baibain ita dehan, husu ó-nia an, saida mak ó fó ba Estadu. Mas ne'e ita dehan katak teóriku. Teóriku. Mas ita-nia povu mós hein, ami halo funu, ukun an, barak mate, barak terus, Estadu atu fó saida ba ha'u? Atu fó saida? Atu funu para kiak nafatin? Atu funu para atan nafatin? Entaun lalika iha Estadu. Ita hamutuk ho tim-tim atu di'ak liu. Hamutuk ho portugés di'ak liu. Mas ita dehan katak ita biar nasaun ida ki'ik, izoladu, maibé ita funu atu harii Estadu. Harii governu rasik. Halo ita-nia Konstituisaun rasik. Para ita mós identifika ita-nia an nu'udar povu ida, ne'ebé ho ita-nia, ninia identidade, ninia kultura rasik, ninia tradisaun rasik, i ninia relijiaun rasik. Ida-ne'e mak dehan povu. Ida-ne'e povu. Porque ohin loron, ita haree ba, iha Timor laran ne'e, iha ne'e nasaun oioin mak nakonu ona Timor. Será que sira ita hotu-hotu bolu povu? La iha. Povu ne'e ita timoroan, ou sira ne'ebé ke nasionaliza ona ba Timor. Ida-ne'e maka ita dehan povu. Iha direitus hanesan. Nia bele portugés ida, maibé nia nasionalidade, nia direitu ita hanesan ona. Ne'e mak ita-nia ukun-na'in, ita-nia governu, ita-nia Estadu mós tenke kuidadu. Kuidadu. Senão neineik, neineik, lakon ita-nia rasa nu'udar timoroan. Lakon ita-nia kultura, lakon ita-nia identidade nu'udar timoroan. Ita sai asimiladu ba ema rai seluk. Ida-ne'e bele akontese. Por ezemplu, ita haree, ita agora ohin loron ita-nia oan barak bá ona servisu iha rai liur. Sira ne'ebé ke bá mesak, ita dehan katak loron ida sei fila. Mas sira ne'ebé ke lori ona nia feen-oan, ita dehan katak inan-aman fila, mas oan sira fila ka la fila. Por ezemplu, ita haree de'it imi-nia aman, imi-nia avó Mauk, ne'ebé ke matebian. Nia bá Olanda. Ninia ferik-oan mate hela, labarik na'in-rua ne'ebá ne'e, nia la'ós Timor ona. Nia la fila mai ona. Hanesan mós ita-nia maluk sira ne'ebé ke agora iha liur. Porque hanesan ita povu ida iha nia identidade. Entaun povu ne'e moris iha ne'ebé, moris iha territóriu ne'ebé ke ohin ha'u ko'alia ne'e. Territóriu ida ne'ebé ke soberanu. Hanesan mós estadu ida soberanu. Soberanu. Soberanu signifika saida? Ita kompara ba, por ezemplu, ita uma-kain rua hamutuk. Uma-kain ida-idak ne'e soberanu. Saida mak iha ha'u-nia uma laran, ha'u maka manda. La'ós ó maka mai manda fali ha'u-nia uma laran. Ó atu bá, kuandu ó mai ha'u-nia uma, ó atu bá ne'ebé, ha'u maka fó fatin. La'ós ó maka mai, hanesan karau matan-delek, tama arbiru de'it. Ida-ne'e mak dehan soberanu. Soberanu. Por ezemplu, ohin loron ita dehan katak Naktuka. Ne'e ita-nia fronteira, liña de limitasaun entre nasaun rua. I ohin loron, ita hotu-hotu rona ne'ebá ne'e, problema Naktuka. Problema ne'e tanba saida mak mosu? Tanba dala ruma ita timoroan la iha sentidu de estadu. Saida maka atu trata iha públiku, trata iha públiku. Saida maka labele trata iha públiku, labele trata iha públiku. Kestaun soberanu la'ós buat ida halimar. Tanba soberania ne'e ema rihun ba rihun mate ba ida-ne'e. Ohin loron bolu eróis. Eróis sira ne'ebé ke mate ona. Ita ne'ebé sei moris, ita lalika bolu ita eróis. Mundu ne'e kabuar. Dalan ne'ebé ke ita tuir ne'e, dalan sei naruk, dalan ne'ebé ke ita dehan katak ai-tarak, fatuk, buat hotu-hotu iha. Entaun ita dehan katak eróis sira ne'ebé ke mate ona. I eróis ba ita-nia povu. Ita-nia povu. I entaun, kestaun soberania, por ezemplu, hanesan dehan Naktuka ninian. Saida maka ha'u-nia, ha'u-nia, saida mak Indonézia, Indonézia nian. Ne'e kestaun soberania. Agora Indonézia sira ka, ou timoroan sira ne'ebé ke iha sorin, dala ida sira halo abaixo-assinadu mai dehan hanesan ne'e. Ami tinan hira ka, não, 2025, não, 2015 ida. To'o 2000, agora ami 30 anos ne'e, ou ami 10 anos, ami nonook ne'e, la'ós ami ta'uk. Ada ami mós la ta'uk ita. Sé mak ta'uk sé? Ita la ta'uk malu. Mas ita respeita malu. Respeita malu mak hatete dehan. Kestaun soberania ha'u hatete ba imi, saida maka Timor nian, Timor nian, saida maka imi-nian, imi-nian. Saida mak imi-nian, imi-nian. Ne'e maka soberania, ne'e mak ita-nia territóriu. Ita-nia fatuk pedasu ida iha ita-nia territóriu laran ita fó ba ema. Hanesan ita kontratu. Ó hakarak sosa, sosa. Mas atu fó de'it la fó. Rai pedasu bele metru ida la fó. Hanesan ita ko'alia kona-ba soberania Naktuka. Dehan kilómetru hira mak ne'e ka. Ida-ne'e la'ós uitoan. La fó. La fó. Ha'u molok husik militár, nu'udar xefe Estadu Maiór Jenerál, ha'u hatete ba forsa sira. Ema atu sobu ita-nia soberania só sama imi-nia isin-mate. La sama, sira la sobu. Tanba forsa ninia devér, ne'e aparellu do Estadu. I ne'e atu asegura soberania. Asegura soberania. Entaun, ne'e ita ko'alia kona-ba soberania, ko'alia kona-ba governu, ko'alia kona-ba territóriu, nasaun i povu. Agora, Estadu ida-ne'e, nasaun ida-ne'e, povu ida-ne'e, territóriu hakarak dezenvolvimentu. Dezenvolvimentu. Hanesan ohin, ha'u dehan maun Xanana, 82, ko'alia ona kona-ba dezenvolvimentu. Ha'u dehan, ema ne'e dala ruma hatene ona katak nia la mate funu laran ne'e, mak nia dehan katak ne'e. Ha'u dehan, husu ita ukun-an tiha mak ita dezenvolve, ka dezenvolve ne'e problema ita-nian ne'e. Agora ita avó sira kalan mate, ka aban mate, seidauk hatene, ó ko'alia ona kona-ba halo estrada. Halo estrada. Ne'e, nia iha ona vizaun. Iha ona vizaun. Entaun, hanesan ha'u dehan katak, pá, ha'u atu ko'alia kona-ba dezenvolvimentu todan. Tanba ne'e konseitu ida-ne'e todan mós, ha'u hanoin katak, ha'u mós la'ós iha uma laran taka odamatan, ha'u la haree Timor ne'e. Ha'u haree Timor. Ohin hanesan irmaun Espírito dehan katak, ita-nia governu iha planu estratéjiku 2011, 2030. Balu dehan, ih, para 2011 to'o 2030 ne'e naruk liu karik. Mas ita dehan, 75, 99, 24 anos, ne'e mós la'ós uitoan. Entaun, 75 ita-nia Komité Sentrál da Fretilin iha nia planu estratéjiku. Maka saida? Dezenvolvimentu ka? Momentu ne'ebá. Atu halo estrada ka? Halo infraestrutura ka halo saida? Komité Sentrál nia planu estratéjiku. Nia planu estratéjiku maka ukun rasik an. Ukun rasik an. Biar lalais ka, biar kleur ka, planu maka ne'e, ukun rasik an. Agora, ita ukun an, iha 99 mas, dehan ka 2002. Dehan restaura mas, ne'e konseitu ida ke, dala ruma ami mak tuur iha ai-laran ami diskute ona. Dehan restaura ka ba ha'u ne'e, ha'u dehan la iha. Rekoñese. Rekoñese. Tanba be ema nunka ukun ita. Nia mai ukun informál, quer dizer, informalmente. Tanba ita la simu. Entaun 2002 ne'e restaura. Ha'u atu reafirma ita-nia autodeterminasaun. Autodeterminasaun. Entaun, ita ukun an, ita-nia governu. Governu ida ne'ebé? Segundu ka terseiru, segundu karik. Kuartu governu. Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu 2011, 2030. Ita 75 a 99, ne'e planu estratéjiku Komité Sentrál da Fretilin. Sira ne'ebé ke harii nasaun ne'e, agora sei moris. Sei moris. Sira-nia planu ne'e ukun rasik an. Mas 75 mai to'o 99 ne'e, iha planu estratéjiku ne'e liuhusi etapas e fases da luta. La'ós dala ida de'it. Entaun, saida mak estratéjia? Estratéjia ne'e ita bele dehan katak é uma linha de orientação geral para ita, ema ne'ebé ukun ne'e atu la'o tuir. Ita iha ne'e, ita kuandu ukun an dala ruma dehan hanesan, oi, governu ida la halo, governu ida mai sobu. Governu ida uluk tuir dalan ida-ne'e, governu ida mai tuir fali dalan seluk. Ne'e dala ruma akontese. Entaun ita-nia estratéjia ne'e ita nunka bele to'o. Ida mai halo estratéjia foun, ida sa'e mai estratéjia foun, ida-ne'e problema. Porque ita ko'alia de'it kona-ba estratéjia ne'e, ita ko'alia kona mós tékniku, militár karik tátika. So ita alkansa estratéjia ne'e, husi ki'ik-ki'ik, halo di'ak ne'e ita alkansa estratéjia. Se la iha ka, ita la iha mós parte tékniku ka operasionál, la ba oin mós estratéjia ita labele alkansa. Por ezemplu, iha funu. Funu tenke buka ninia kontradisaun prinsipál mak iha ne'ebé. Entaun, iha primeira konferénsia nasionál, identifika primeira kontradisaun prinsipál. Maka saida? Maka saida? Capacidade subjetiva do comando. Só ita-nia matenek bele dezenvolve ita-nia situasaun, ita-nia realidade ne'ebé ke ita iha. Porque ita dehan katak a prática é o critério da verdade, ne'e? Ne'e imi hotu-hotu hatene. Teoria é o reflexo da prática. Porque prátika ne'e nunka mai husi teoria. Teoria mak mai husi prátika. Ka, quer dizer, ne'e ha'u entende, ne'e? Ha'u entende. Ne'e ha'u-nia esperiénsia. Por ezemplu, kuandu ha'u lee kona-ba estratéjia militár, ofensiva, defensiva, rekuú, ativu, pasivu, ha'u dehan, por ezemplu, kuandu dehan ita pasivu ne'e signifika katak ita buka subar de'it, ita halai de'it, buka de'it, lakohi ó ema. Entaun ne'e pasivu. Ativu ne'e signifika katak ita ativu, ita lori inisiativa ba buka inimigu ó. Ida-ne'e mak dehan katak ita-nia tátika, pasivu ou ativu. Ne'e mak estratéjia, hanesan ohin ha'u dehan, Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu. 11 a 30. Agora ita 25. Falta tinan 5. Será que planu ida-ne'e, planu estratéjiku ita, ita-nia ukun-na'in sira, ita rakyat sira, ita ko'alia de'it. Ema hakarak rona, rona, ema lakohi rona, ne'e hanesan portugés dehan o cão cadra, o cão ladra, a caravana passa, ne'e? Mas ema ukun-na'in sira mak manda. Ukun-na'in sira mak manda. Por ezemplu, irmaun Expedito nu'udar komunikasaun ninia, nia komunikasaun atu dezenvolve oinsá, nia mak manda. Ita iha ne'ebé ita ko'alia, oh, dehan hanesan ne'e, mas nia hakarak halo tuir, halo tuir. Se lakohi halo tuir, nusá? A não ser que lori kilat ba ameasa de'it. Agora ó kedas halo tuir kedas, ó la iha, ha'u tiru mate ó. Ne'e oinsá seluk, ne'e? Ne'e mak kondena fali ona ita kona-ba ditadura, kona-ba violasaun direitus umanus. Mas ne'e. Entaun ita husu ita-nia an. Ne'ebé ke ita haree, ita-nia governu ka, ita-nia ukun-na'in sira ukun husi 2002 to'o agora. Ho planu estratéjiku 11 a 30. Será que ita halo buat, ita-nia ukun-na'in sira halo buat ruma ka lae? Ita agora iha 2025. Falta tinan 5 atu hotu. Mas tuir ita, ha'u-nia haree, dala ruma governu ida sa'e, governu ida tun ne'e, dala ruma ita dehan katak nakdoko uitoan ba planu estratéjiku 2011, 2030 ne'e. Maibé, ita dehan katak, ita dehan planu estratéjiku la'o. Primeiru, ita-nia governu fó ninia atensaun ba saida? Edukasaun. Porque ita Timor ne'e se bele riku oinsá, mas la iha edukasaun, la iha sivilizasaun, ita-nia riku ne'e la vale. Ita haree de'it esperiénsia uluk ita-nia avó sira, ita-nia aman sira, ha'u-nia ama, ha'u-nia avó liurai sira be Loromonu ninia doun-doun sira ne'e riku la halimar. Maibé koitadu, la iha edukasaun, la iha sivilizasaun. Entaun sira-nia riku ne'e la vale buat ida. Ha'u iha Ainaro, uluk ha'u iha rejiaun Haksolok, sira konta. Ha'u-nia liurai Hatubuiliku, riku la halimar. Nia sosa tiha kamioneta ida. Agora atu halo oinsá la hatene, bolu ema ida husi Dili, ba lori kareta kamioneta ne'e. To'o fulan 5 ne'e, kondutór sai riku, nia kareta sai aat, entrega de'it. Tanba nia la hatene jere. La eskola. Ninia oan ida mós la eskola. Nia sosa tiha motór ida, motór ida ke malae tempu portugés ne'e, ema sosa motór, só ema riku. La'ós kualkér ema, agora hanesan ne'e, agora ita sosa motór hanesan sosa modo. Kuandu motór ida hamriik para ona iha uma ema ne'e, ui, ema ne'e matenek, ema ne'e riku. La'ós kualkér ema. Kualkér ema. Kuda mak kesi ne'ebá ne'e, oh, ne'e ema riku. Ema riku. Entaun, ha'u-nia amu liurai sosa tiha motór ida, tanba la hatene sa'e. Ema mós la hatene sa'e, nia enfeita de'it nia uma. Tau ne'ebá, tara tiha tais ne'ebá, motór sai dodok de'it. Ne'e saida? Ita-nia avó sira, ita-nia aman sira uluk riku. Karau barak, osan-mean barak, sira mak sai atan. Iha uma mós la iha, Hahán la iha, hahán mós, hahán etu maran ho bee manas, ou senão ai manas, mas nia riku. Nia riku. Tanba saida? Edukasaun la iha. Entaun, ita atu dezenvolve ita-nia rain. Planu estratéjiku 11, 30 ne'e atu la'o, ne'e primeiru tenke eduka lai uluk ita-nia oan sira sai matenek. Ita orgullu boot. Tanba imi ohin loron iha ona títulu ida ne'ebé ke aas. Doutores, S2, S1. Maibé servisu maka la iha karik. Ita-nia S1 bá fali be ema nia rai, ku'u ai-fuan, Amu Bispu iha Portugal la simu dehan fokit manu-fulun, mas sira mai konta. Sira terus. Entaun, primeiru, edukasaun. Tenke investe edukasaun. Loke eskolas. Prepara profesores. Profesores ho kualidade. Eskola mós ho kualidade. Entaun, ita haree 11 to'o ohin loron, ita-nia governu estadu loke eskola hira? Universidade hira? Universidade privadus. Universidade nasionál hira? I ema hira maka sai ona formadu iha universidade sira-ne'e, ou eskola primária sira-ne'e, mai fali eskola superiór? Maibé seidauk to'o. Ita haree ohin loron foin daudauk ita problema profesór sira-nian. Profesór sira-nian. Profesór sira ne'ebé ho esperiénsia. La iha formasaun, mas iha esperiénsia. Ne'e ukun-na'in ida-idak ninia sistema de ukun. Ha'u mak ukun karik, ha'u dehan hanesan, ha'u prefere ema ne'ebé ke esperiénsia duké ema ne'ebé ke hatene ko'alia de'it. Porque ha'u bele dehan, hanesan ohin ha'u dehan katak ha'u ko'alia ho imi ne'e ba todan, tanba imi intelektuais. Ha'u tenke uza uitoan imi-nia linguajen. Mas kuandu ha'u ko'alia ha'u-nia inan-aman sira iha kampu ne'ebá ne'e, ne'e oin seluk, ha'u uza sira-nia linguajen. Se ha'u esplika estadu ba sira, sira la komprende. Ha'u dehan hanesan, imi hein saida husi estadu? Ami-nia oan tenke eskola, estadu tenke fó eskola. Ne'e la'ós katak estadu atu fó buat hotu-hotu. Hanesan ohin dehan dezenvolvimentu. Ita-nia povu hein. Ita ukun an, harii ona estadu. Ha'u-nia oan eskola ka lae? Keta ha'u-nia oan beik nafatin. Entaun estadu la fó buat ida. Ida-ne'e maka ita-nia inan-aman, ita-nia povu hein saida mak estadu atu fó. Ida be konseitu ida dehan katak labele hein saida ke mak estadu atu fó. Maibé husu ba ó-nia an saida mak ó atu fó ba estadu. Ne'e agora ha'u beik-teen atu fó saida ba estadu? Ha'u hakarak matenek, estadu mak tenke fó matenek ba ha'u. Agora, saida mak atu fó ba estadu, ha'u tenke kria estabilidade atu estadu ne'e bele dezenvolve rai. Ida-ne'e mak ha'u tenke fó. Por ezemplu, inimigu Indonézia tama fali husi Naktuka ne'ebá ne'e. Agora ha'u mak husu ba estadu, ha'u saida mak estadu fó estadu para hasoru inimigu ne'ebá ne'e. Estadu mak tenke hatún forsa ba tiru malu hasoru be buat tama sira ne'ebé ke sobu ita-nia soberania. Ida-ne'e, quer dizer, ita dala ruma, ita radikaliza konseitu sira-ne'e. Dehan buat hotu-hotu ne'e hanesan. Mas tuir ha'u-nia esperiénsia rasik, ha'u dehan katak ita labele, ha'u dehan hotu-hotu saida mak ha'u tenke bá fó estadu. Buat ne'ebé ke estadu fó, tenke fó. Ha'u hein husi estadu. Ha'u hakarak moris hakmatek. Ne'e estadu tenke fó ida-ne'e, garante ida-ne'e ka lae? Ha'u tenke moris iha liberdade, demokrasia nia laran. Estadu mak tenke fó. Tanba ida-ne'e maka edukasaun fatór ida ne'ebé ke prinsipál. Eskola hira a nivel nasionál? Ke balu ita bele dehan katak la iha kondisoens. Mas eskola iha, eskola iha. Governu ne'ebé ke troka malu tenke hatutan saida maka ó-nia antesedente husi, ó tenke hatutan ida-ne'e. Mas nia halo ida, agora ó mai halo fali ida, nunka mais. Ita nunka mais la'o ba oin. La'o ba oin. Entaun, primeiru, maka edukasaun. Ne'e ita hotu-hotu hatene, eskola iha fatin hotu-hotu, imi sira, maluk sira ne'ebé ke ne'e, imi formadu, barak mak formadu iha Timor. Ne'e kondisaun ida atu halo dezenvolvimentu ba ita-nia rai. Porque uluk, ha'u iha ai-laran ha'u lee surat ruma, dehan, Prezidente Nelson Mandela, Áfrika do Sul, dehan hanesan ne'e: nasaun ida ne'ebé ke bele riku oinsá, enkuantu la iha edukasaun, la iha sivilizasaun, nasaun labele la'o ba oin. Ne'e realidade. Ne'e realidade. Entaun, ida maka edukasaun. Segundu, porque ita kuandu ko'alia kona-ba konseitu de dezenvolvimentu estratéjiku, ita ko'alia kona-ba planeamentu. Buat hotu-hotu ne'e importante. Hotu-hotu prioritáriu. Mas sempre ida ke primeira orden ka ou prioritáriu liu prioridade sira seluk. Entaun, ita-nia Estadu, ita-nia governu ne'e halo planu estratéjiku. Saida mak prioritáriu? Entaun, primeiru, edukasaun. Segundu, saúde. Terseiru, saida? Infraestrutura. Agora, ita haluha tiha saúde ou edukasaun, fó atensaun uluk ba infraestrutura, koitadu. Ita-nia povu ne'e mate hotu, agora sé mak atu aproveita estrada alkatraun ne'e? Ida-ne'e problema. Oh, 15, falta 15 minutos, sei barak uitoan, mas dala ruma la to'o karik. Entaun, hanesan ohin dehan, primeira, edukasaun, segundu, saúde. Saúde. Saúde ne'e importante ba nasaun ida, ba povu ida. Ema ida bele riku oinsá, nia aviaun kuaze ke 100 iha Timor, bele iha buat hotu-hotu. Mas ó-nia saúde la di'ak, koitadu, ó-nia riku mós la fó liu. Ó-nia riku la fó liu. Ha'u dala ida 2003 ka 4, ha'u hasoru malu ho katuas Akai, ida be Timor Loos, oh, Timor, oh, saida? Loos, Akam nia moras. Ha'u dehan, avó, ita riku. Mas ita moras nafatin ita-nia riku ne'e la vale. Lori osan ne'e ba trata lai saúde ne'e maka, i depois sai riku ne'e di'ak. I katuas lori osan barak ba nia, ba se nia maka la trata nia oin loron la iha ona. Nia la iha ona. Entaun, saúde ne'e importante. Ohin loron iha polémika ne'e, iha ne'e polítiku sira. Polítiku sira ko'alia kona saúde. Mas buat tantu edukasaun, tantu saúde, tantu ita labele politiza. Ita politiza entaun ne'e problema boot. Por ezemplu, ha'u fila ba kotuk hanesan, por ezemplu, soberania nian. Iha parlamentu ne'ebá ne'e, opozisaun dehan, oh, Xanana fa'an tiha ona Naktuka. Ade, ita politiza ona. Ida-ne'e kestaun segredu nasaun ninian. Ita labele, quer dizer, ema matenek mas ha'u hanoin katak ita matenek mas ita-nia hanoin ne'e dala ruma la loos. Dala ruma fiu, dala ruma kotuk. Kestaun soberania ita labele saida. Ne'e segredu nasaun, Estadu nian. Fa'an ka la fa'an ne'e ita mak hatene. Ita labele saida lekar ba mundu, Indonézia. Oke, entaun ida-ne'e mak ema aproveita. Entaun, prioridade ida maka saúde. Saúde ne'e importante. I ohin loron ne'e, rame loos iha parlamentu ne'ebá ne'e, dehan, oh, iha Oekusi ne'ebá ne'e, suku hanesan ne'e, suku hanesan ne'ebá ne'e. Primeiru, ema ne'ebé ke la investiga, la iha direitu atu ko'alia. Ka lae? Porque hanesan imi jornalista sira, ajénsia Tatoli, ou GMN, ne'ebé de'it. Atu fó informasaun kredivel, tenke investiga didi'ak. Investiga didi'ak. Entaun ita-nia deputadu sira mós dala ruma ne'e. Rona de'it husi agora ne'e, hanesan be buat ida be telefone sira-ne'e, WhatsApp sira-ne'e ne'e, lee ida-ne'e, tanba iha parlamentu lian-fuan la iha, pelumenus lori ida-ne'e para okupa tempu. Okupa tempu. Mas loloos ne'e, saida, tenke kredivel. Kredivel. Hanesan mós, ita-nia, hanesan ko'alia kona-ba saúde ne'e, ita-nia médiku sira ne'ebá ne'e, sira molok atu sai médiku ne'e, sira halo kompromisu ida. La halo kompromisu ne'e labele sai médiku. Ita atu sai na'in ba Timor, ita halo kompromisu. Ita haree de'it, por ezemplu, ita-nia Forsas Armadas kuandu jura atu sai forsa, nia tenke halo kompromisu, dehan katak ha'u maka na'in. Ha'u prontu mate ba nasaun. Ne'e kompromisu ida. Entaun, iha saúde, ohin loron iha problema barak. Problema barak. Tanba ema mate. Mas ema mate ne'e destinu, ne'e? É destinu. Mas dala ruma tanba ita-nia ignoránsia ka, ou dala ruma ita-nia inesperiénsia buat sira-ne'e provoka ema mate. Mas ita haree kona-ba infraestrutura, kona-ba saúde ninian, ita haree ospitais iha kuaze iha a nivel munisípius. Klínikas iha a nivel postu administrativus, iha sukus. Ida-ne'e, i depois iha tinan 2000 i hira, ita-nia governu haruka ita-nia timoroan barak ba Kuba. Ohin loron ita iha 1000 e tal doutores. Quer dizer, ita haree didi'ak, ita labele dehan, governu la halo buat ida, la halo buat. Lae, sempre halo buat ruma. Halo buat ruma. Sira la halo buat ida karik, ohin loron ita Timor mós, ohin loron ita la moris hanesan ne'e. Ita runguranga hela. Runguranga. Maibé, kestaun saúde, hanesan ohin dehan postus, ospitais, postus de saúde, klínikas, iha fatin hotu-hotu. Médikus. Biar médiku ke, quer dizer, la, seidauk médiku kualifikadu. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba fuan. Ki'ik boot tenke halai ba Malázia ou Singapura. Tanba la iha espesialista kona-ba fuan iha Timor. Moras todan ita tenke bá liur. I ne'e dehan katak la iha kondisoens. Mas dala ruma ita fó sala ba ita-nia saúde dehan hanesan ne'e. Oi, tanba imi la iha saida ne'e. Mas dala ruma ita mós, tanba de'it ita-nia ignoránsia. Ita em vez de moras ne'e, ita lori ona ba ospitál la iha. Ita buka lai matan-dook, ita bá oho lai manu ida, fahi ida, haree ninia aten, haree ninia raan. Hotu atu lori ba ospitál, koitadu. Atu salva labele ona. Ita fó sala ba doutór. Mas doutór dehan, hanesan, por ezemplu, balu ne'e, matan-dook sira. Ha'u, pelumenus ha'u ba, ami iha uma ha'u la fiar ona matan-dook. Haree matan-dook ne'e bosok-teen, labele fiar. Labele fiar. Labele fiar. Ha'u, quer dizer, ha'u dala ida, ha'u saida. Ha'u-nia oan taka beibeik nia matan. Entaun ninia inan lori ba matan-dook ida ne'ebé ke matan-aat. Ha'u dehan, ih, agora nia mós matan-aat, ha'u-nia inan oan mós matan-aat, sira trata malu oinsá. Quer dizer, ita-nia ignoránsia. Ohin ita ko'alia kona-ba edukasaun i sivilizasaun. Se ó edukadu ona, ó sivilizadu, ó lalika fiar matan-dook. Agora, ita-nia uma-lisan, ita-nia lulik ne'e oin seluk. Ne'e ita-nia tradisaun, ita-nia kultura, ó tenke fiar. Hakarak lakohi ó tenke fiar. Tanba ó mai, ó moris husi ne'ebá. Tanba ita funu, ita ko'alia fali kona-ba hakat sai fali saúde ninian, ita funu mós liga ba saúde ka lae. Ita funu ho buat tolu. Ida mak saida, ida mak Fretilin. Fretilin la iha ita la funu. Imi fiar. Agora imi partidu ne'ebé-ne'ebé de'it mós, imi labele, Fretilin. Fretilin la iha la funu, imi partidu ne'ebé PD ka saida, imi mós la iha. Ne'e realidade. Ne'e realidade. Entaun ida maka Fretilin. Fretilin la iha. Agora tanba ita dehan Fretilin ne'e hanesan uma-lisan. Nia hakiak uma, oan barak, oan sira boot ona, mak agora ida-idak bá buka nia servisu ne'e oin seluk ne'e. Mas Fretilin la iha ita la funu. Fretilin la iha mós ema la mate, ema la terus. Ne'e, UDT lori Portugal mai, Portugal mak dala ruma keta funu ho Indonézia karik. Ita ne'e hamutuk ho UDT. Mas Fretilin, ida mak Fretilin, Fretilin halo, ita ohin loron, ita dehan katak ita ukun rasik an, ema nega istória ne'e labele. Ne'e prosesu. Segundu, saida, ha'u-nia uma-lisan. Ami ai-laran ne'e hotu-hotu iha biru. Biru ne'e biru, uma-lisan ne'e uma-lisan. Biru ne'e ema kalan mehi maka fatuk ida tama nia moxila ne'e, nia bobar didi'ak, nia lori kilat musan, tama mós, nia muta raan mós, nia la kanek. Ne'e maka biru ne'e. Ida maka uma-lisan. Terseiru saida, Igreja Katólika. Igreja Katólika la iha mós ita la ukun an. Porque Timor ne'e 90%, mais de 90% katóliku. Katóliku. Referendu mak Igreja Katólika, oh, vota ba sira komunista, bele lalika vota ba sira. Ita vota ba integrasaun, ita vota ba integrasaun. Entaun, buat tolu ne'e. Buat tolu ne'e. Ne'e mak saúde, hanoin katak ita ko'alia fali ba saúde ne'e importante. Saúde. Labele fiar matan-dook sira-ne'e. Matan-dook ne'e agora sira la iha osan, agora ba reza. Reza. Hanesan foin daudauk be, ita-nia prezidente, ami PD ninia loron nian dehan imi reza mós Maromak la haree ba imi. Ema futu-manu mós ba reza. Ema futu-manu Maromak la'ós atu haree ba ó-nia futu-manu. Imi halo polítiku mós, imi reza. Maromak la'ós atu haree ba imi-nia polítiku ne'e. Mas ne'e Maromak halo ita-nia liman, ita-nia ain, ita-nia ibun, ita-nia kakutak, para ita hatene uza ida-ne'e. Tulun mak ida-ne'e ona, Maromak tulun ita mak ne'e ona. Ne'e maka saúde, ita haree, sei iha problemas, ita-nia governu presiza kria tan mais infraestrutura kona-ba saúde, kria tan mais, saida, forma tan rekursus umanus kona-ba saúde. Liuliu kona-ba doutór de, saida, espesialidade. Fuan, matan, saida, saida, sira-ne'e tenke halo. Hanoin katak sira halo. Naran ita-nia polítiku ne'e hakmatek. Labele hakmatek. Labele krize polítika hanesan uluk, impase polítika. Ida-ne'e labele. Entaun, edukasaun, saúde. Agora, últimu saida, infraestrutura. Infraestrutura 11 a 30, a 25, saida mak ita haree. Ita labele dehan katak governu troka malu la halo buat ida. Só ami Iliomar dehan governu imi la halo buat ida, tanba ami-nia estrada aat. Husi Lautém ba Lospalos, Lospalos Iliomar, Batu Karabau, ita be Batu Karabau, Iliomar, Batu Lari, ita dehan governu la halo buat ida. Mas ó labele dehan katak dada ahi ba ó-nia uma ne'e. Halo ka lae? Halo. Mas ita haree estrada alkatraun. Estrada saida ba munisípius. Kuaze ke ita dehan katak 90 e tal por cento. Só falta Lospalos maka seidauk tama. Maliana ba Bobonaro, ida-ne'e mak seidauk tama, Bobonaro ba Suai, ida-ne'e mak seidauk tama karik. Mas iha ona planu ba tinan ida-ne'e, ba tinan oin. Autoestrada husi Suai ba Betano, Betano ba Beaso, Beaso, hanesan maun Xanana nia planu be 82 ne'e, hale'u Timor. Nia halo planu 82, 2028, 29, maka foin implementa hotu. Nia agora halo 79 anos, mas hanesan be foin sa'e ne'e. Foin sa'e. Ne'e ami bairru hetan karik fó ne'e 80, depois ne'e ai-moruk 80 para um. Por ezemplu, Ermera. Tenke estrada di'ak para bele tula ninia kafé mai Dili. Maubisse, Aileu, estrada tenke di'ak para bele tula ninia modo sira-ne'e mai merkadu. Ami Iliomar maka la hatene ne'e atu mai fa'an saida Dili ka ida-ne'e la hatene. Nuu de'it mak ne'ebá, nuu mós katuas hotu la fuan ona. La fuan ona. Quer dizer, ida-ne'e, ne'e mak hanoin katak saida mak ita hein husi Estadu maka ida-ne'e. Ida-ne'e. Ami hein edukasaun, Estadu, imi fó ka lae, ida-ne'e. Agora, saida mak ami atu fó ba ne'e, ami kria estabilidade eskola. Para ami-nia oan sira-ne'e bele eskola hakmatek. Ida-ne'e maka ita fó, la'ós Estadu maka fó fali ba ita. Estadu fó ba ita ne'e eduka, loke eskola ho kualidade. Infraestrutura, ou saúde, ami la'ós doutór, ami moras, ami buka doutór atu kura ha'u-nia moras. Kura ha'u-nia moras. Saida mak atu fó para bele Estadu bele kumpre didi'ak, iha fatór saúde ninian. Maka ida-ne'e, saida maka doutór hatete ba ami dehan katak saúde iha ha'u-nia liman saida, ha'u-nia liman rasik. Doutór dehan katak ó hemu ai-moruk ida-ne'e, labele han ida-ne'e. Ó labele han masin-midar, ó labele hemu kafé, ó labele hemu tua. Ida-ne'e maka ó fó ba saúde ne'e. Mas saúde fó ai-moruk barbarak, mas ó hemu tua nafatin, loroloron no tua sabu be, saida, daulorok sa'e hela nafatin, ó maka lakon lano loroloron, koitadu, ó la kontribui ba dezenvolvimentu saúde ninian. Ida-ne'e. Mas ita hein, saida mak hein Estadu, kura ha'u-nia moras. Ha'u hakarak ospitál ida de kualidade. Ha'u hakarak bá toba iha ospitál, toba iha kama, hahán, hemu, tenke iha. Ha'u labele bá toba iha rai. Ida-ne'e maka ita hein husi Estadu. Saida mak hein husi Estadu? Infraestrutura hanesan ohin dehan. Ha'u hakarak estrada di'ak, para ha'u husi Iliomar mai Dili ne'e, ha'u-nia isin labele moras. Mas agora ha'u dehan katak estrada la halo buat ida ba ami Iliomar. Ha'u mai husi, fila husi Iliomar, ha'u tenke toba loron rua. Kareta tenke bá ofisina. Ida-ne'e. Kareta mós bá ospitál, ninia na'in toba loron rua. Ida-ne'e. Ne'e ami Uatulari, Uatucarbau sira-ne'e hanesan de'it. Agora, saida mak atu fó ba Estadu atu dezenvolve ne'e? Estadu bá halo, governu bá halo estrada ruma, ke'e fatuk ida, ida mai dehan, "Hei, ne'e fatuk ne'e ha'u-nian." Ke'e sai ai-hun ida dehan, "Oi, ai-hun ha'u-nian." Ida-ne'e ó la kontribui ba dezenvolvimentu iha infraestrutura. Buat ki'ik, buat hotu-hotu ó-nian. Mota ida ke fuik ida ne'ebá mós ema bá ke tula rai-heek ne'e ke bá dulas fatuk ne'ebá ó-nian hotu. Sala Estadu lakohi halo lei ba saida mak Estadu nian, i saida maka povu nian ne'e, populasaun ninian sira la halo. Fó ida ke saida ne'e mós, dehan oi ne'e Estadu ninian. Buat sira-ne'e hotu. Ne'e maka hanoin, até tempu hotu ona. Mas, maka ne'e, ha'u hanoin katak, hanesan ohin ha'u dehan, ha'u lakon ha'u-nia títulu, ha'u labele esplika konseitu rua ne'e, ne'e difisil. Maibé, ha'u hateke ba kotuk kona-ba ha'u-nia esperiénsia. Ha'u-nia esperiénsia. Ne'e mak ha'u hateke. La hatene se imi komprende ka lae, keta ha'u define sala konseitu sira-ne'e, ha'u husu deskulpa, ne'e? Porque ha'u la'ós intelektuál, hanesan maluk sira ne'ebé tuur ne'e. Mas ha'u iha onra, orgullu boot, bele loron ida-ne'e hasoru imi. Obrigadu.